Alhamdulillah, di pohon panen juga, buahnya udah pada tumbuh banyak. Tapi masih mengkel. Masih sepet nih kayaknya. Ini sawo Jepang nih. Enak nih kalau dimakan nih. Kalau udah matang, disekep nih pakai beras. Alhamdulillah, banyak duit tapi cewek. Berarti duit gue banyak banget nih, satu cewek nih. Itu makan-makan di restoran Padang. Asik. Panen yang matang. Lumayan. Duit banyak buat makan. Ah, tingin dulu lah. Ntar sama orang diambil, orang nggak ini. Laku banget. Sampai si Bram jatuh. Wah, daripada gua ambil duitnya, mending gua taruh sini kan dia lewat. Motornya yang gua ambil, kalau dia parkirin. Asik. Duit nggak ada. Banyak banget duit nih. Jadi cewek udah nunggu nih, cewek gue. Ya. Lumayan, makan bakso. Ya. Ya, lupa kan tadi. Kenceng. Lumayan. Duit. Lumayan kan. Udah aja. Motor gue jadi ambil, diambil lagi motor. Ya, gara-gara duit, duit nih. Aduh, gimana motor gue nih? Waduh, mana gara-gara duit, jadi gue yang susah. Amsong lah gue. Ah, gue motor gue yang mau kabur gue. Aduh, capek gue, motor gue. Oh, gara-gara duit gue, motor gue lenyap. Habis lagi. Rasain lo habis lo. Oh, ampun mobil. Gimana sih lu? Motor. Mana uang? Oh, uang tuh. Gua mau ngerjain lu tadi. Lagi sombong banget lu, lewat-lewat aja gua lagi ngetik-ngetikin buah di pohonan. Gua capek nih. Gua mau ke restoran tadi. Terus? Jatuh uang gua. Gimana bensinnya habis? Iya habis lah. Emang gua tadi ngisiin setengah doang aja. Ini gua dorongin. Yuk. Tapi nggak usah, lu naik, gua dorongin. Lu naik, gua dorongin, bensinnya habis. Tuh, asik juga ya. Ayo dong, tarik. Anjatan ini. Tuh, udah latihan buat pakai tape. Hah, baru sakit lo. Anjatan ini berangkat. Aduh. Nih. Ayo, gua masuk. Wah, tinggi banget. Kalau ke sono nanjak. Makanya. Dari pom bensin di bawah aja. Di bawah aja. Iya. Berat. Capek gua. Gimana dong? Terus. Gap. Gua naik. Oh, naik, gua naik. Yuk. Habis lagi. Enak. Asik.